e dai fatti proprio per questo non fai uno con me sotto un cecchino io e nando fa una cosa da brata per me vattene ne facciamo un attimo dai che avete il bar e senso cecchino regalo spell e destraggio mi stanno ma te quanto le vostre spalle da rega ma c'è dei cecchini ancora no rega se vengo anch'io io vado con gabriele rega ma c'è che sta in larga regalo abbandonate così vengo anch'io perché no ma perché proprio per questo così fa l'ultimo con me ecco se nessuno si scherza vabbè da bene facciamo poi alcune partite io e te tu sei già da napoli non dovresti sapere parole romanaccio capito ma vaffanculo a te sei già da napoli e non dovresti sapere manaccio che cazzo attorno questo c'è proprio comunista non è stantiva o o per favore l'olivato ma sei da sinistra sei da sinistra tu ti sta sbagliato forse rega se l'abbandonate spacco il culo a bruno capito ora posso spaccare un po' l'invitare che abbandonerei guarda per venire dai bronce credo reganti ma un concettino io gli spaccalculo è troppo a questo qua dai posso venire go da me invitao a te o sta zitto che ti faccio un culo sul parco giochi o gabriele ma è forte questo qua giuno è forte da prima più forte di messo bruno non lo so io non c'ho manco un cazzo di cecchino non male che non è denaro ma io vorrei sapere ma perché io ci sto fa io sto su youtube e sta proprio una figura da merda io 300 non te ne dico al canale mio perché so che mi metti dislike regano aiuti del canale mio no non te lo dico perché tanto mi mettete dislike lo so va bene però se mi accorgo da me metti dislike di letti banno da youtube arciani 05 vai cercare 05 e dai ma non c'ho le armi e dai ma non c'ho le armi si però che cazzo manco un cecchino so pochissimi giardocchio vabbè dai scusa dai prima sono stato arrogante perché io quando vedo che è un amico sconosciuto fra i miei amici da scuola né altre devo dirti che è iniziato tu a fare cosa aspetta adeguato un attimo al parco pacifico che da riga o riga io si faccio lo youtuber te lo giuro io si ci stanno 20 persone live si lo so mo la levo però ecco sto allevato ok lo sto togliando ok la torta o no io oltre andare al parco pacifico che me lo piange strunz privato strunz ucciso come va come fate voi strunz vabbè uguale sempre la stessa razza c'è non sto a scherzare vero ma perfetto ciao allora questo problema se io trovo un cazzo cecchino rega rega io finisco questa qua ve lo dico io io quella dove da abbandonare cazzo cecchino che cecchino è vabbè se non trovo nessun'arma vengo da te cazzo cecchino io no cazzo cecchino cazzo cecchino cazzo cecchino se sento sento un dottor si sento mantello si è divertente però se c'è un cazzo giochino non voglio bene action no no guarda che io ecco io si andiamo a scuola di matto diversa vabbè facciamo per anno e tanto vengo io dopo di questa riga certo io da ora che l'ho finito il passo io si è due ho capito no che infame non si è due ho capito grazie a tutti volete credo a rega 4 kg e stiamo in 5 questa la vinco ok due scudoni 16 trappoli 11 mamma mia raga sto messo troppo bene raga ma è una gioia limite siamo al limite ma è una gioia po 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 rega stiamo in quattro riga questa è vittoria alla roccia vabbè ok di meno di nuovo a matteo ma dopo di questa tenete che andava allora rimaniamo proprio di gabriele ah ma tu bruno non te ne vai peccato ci speravo no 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 come stai sento ma come non t'ho preso non è stato il bastone no raga io quando vengo io ve lo dico niente challenge che io le odio oh my god che qui no cacchio di mira no da che culo regalo avrò fatto 7 nel scopo c'è un polizia vita stiamo in quattro e ci sta uno che sta pushando quello quello che sta lì in tutto questo io mi faccio fortino qui proprio venitemi a prendere in mezzo alla polvere aspettate l'ho costruito malissimo venitemi a prendere in mezzo alla polvere venitemi a prendere e davvero è derivato sempre giù oh ma come arrivavano 20 anni colpi no va cagare no dai ma dove ti è passato questo colpo ma dove ti passano i colpi ma cosa no ragazzo uccide rotto no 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 BITCH! BITCH!